أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله، على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله، على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي سلم الأمة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salam beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada seluruh ulama-ulama nyang mantong teukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama Abi Dilong Angén nyang ka lheueh tadeungoe bimbingan dan nasihat pengalaman kepada geutanyoe. Kemudian, kata-kata kemuliaan ulôn tuan kepada Abi Bukit ataupun nanggroe geutanyoe nyang disinoe dan droe nyan po teumpat. Nyang asli jih, walaupun ka neuduek ho laén, droe nyan pat di Bukit Agoe Putéh. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Walid, pimpinan dayah di Samakuruk, dan kata-kata kemuliaan ulôn tuan kepada Abah pimpinan dayah di Sarah Teubée dan Walid dayah pimpinan di Rantong Panyang Bayeun. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan dayah nyang hana habéh ulôn tuan sebut nan, dan Abi dari pimpinan balai pengajian. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Wabup, droeneuh nyan nyang sepakat kamoe ho meuneujak, meujak u keudeh u Lubok Pusaka na droeneuh nyan. Ubé na teumpat, na neuraon nyan sigala boh di ateueh Aceh, Paibakung keudeh ban saboh nyan. Lagée Abi Cikot ureuëng nyan dan nyan di Palang Sikureueng dan sebagainya. Nyoe kon kampanye, meunyoe na tapiléh ukeue, bék neupiléh laén. Bék neupiléh laén. Roh neupiléh ureuëng lheueh agama teuk. Na peue sibuk teuk. Tapi droeneuh nyan walaupun kon ureuëng malém, habéh seutia ngon ureuëng alim, habéh seutia peungon peundidikan ngon masyarakat. Ho neujak neupeugah, yue peugah peuraturan desa supaya bék troh peunyakét-peunyakét. Nyan, kemudian kata-kata ulôn tuan, kehormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika, Bapak dari MTU, nyan, dan seluruh pimpinan-pimpinan kamoe. Kemudian Teungku Geuchik, Teungku Imum, Abu Imum Syik, khatib masjid, dan seluruh ureuëng-ureuëng tuha kamoe, pimpinan-pimpinan kamoe, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, ulôn tuan hana that treb nyang ka na tausiah ka lheueh tadeungoe bak Al-Mukarram nyang neupeugah bunoe. Peue cuma ulôn syarah mantong biôh, watée wafeuet nyan Rasulullah, panik seluruh manusia. Saidina Umar neupikak peudeueng, "Soe nyang peugah Muhammad hana lé, lôn cam jih." han soe jeuet ureuëng paniet mandum ureuëng. Neuwoe Saidina Abu Bakar neutamong bak Rasulullah, neupeucok, "Ya Rasulullah." Nyan, lheueh neupeucok, neuteubiet u luwa. Leuhôi keunoe Banu Sa'ad dalam Masjid Nabawi, teumasok Saidina Umar neujak. Watée nyan neukheun ayat nyang neubaca lé Abi bunoe, "Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihi rusul." Keumudian, uroe nyoe ka hana lé Muhammad, soe nyang neuseubah Muhammad ka seb uroe nyoe, hana payah lé seubah. Muhammad ka meuninggai. Tapi meunyoe droeneuh neuseubah Allah, Allah teutab udeb. Seugeungkai han jeuet surot. Nya, neukheun ayat bunoe, prok treuk udeueng Saidina Umar, seolah-olah hana lôn deungoe lom ayat nyan, seolah-olah. Tapi nyang sanggob naseuhat Saidina Umar, yaitu Abu Bakar. Meunyoe meunan, Rasulullah hana lé, tapi geutanyoe seugeungkai han jeuet surot. Nyoe ulama sahabat baris depan, watée wafeuet sahabat, na sahabat watée haji akbar ngon Rasulullah 115 ribée. Kiban peujuangan sahabat, uroe nyoe geukeumiet Quran dari, geupeutrön dari Lauhil Mahfuz, sigoe u langét donya, dari Baitul Izzah, dari Baitul Izzah keu Rasulullah lam jangka 23 thon. Ayat nyang peurtama, Iqra, untuk uroe wafeuetnya Rasulullah, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Peubuet sahabat geukeumiet Rasulullah, lagée geutanyoe keumiet lampôh rien. Peue takeumiet geutanyoe lampôh rien, sahabat kon geukeumiet Quran dari lidah Rasulullah, karena Quran dari Baitul Izzah neuba lé Jibril keu até Rasulullah. Rasulullah barô neuucab ngon lidah, sahabat bagah-bagah geucok saboh. Lheueh nyan geukeumiet hadis, hadis kon marit mandum Rasulullah. Seubahagian neumarit, seubahagian neupeubuet, seubahagian ureuëng marit dikeue Rasulullah, neuoke Rasulullah. Seubahagian geutanyong bak Rasulullah hana jaweueb, nyan mandum hadis. Keudua, lheueh nyan teurayong sahabat kiban cerita kuang maulée bak geusebarkan agama nyoe hinoe. Ya, geukorbankan harta dan geukorban nyawöng, teunaga nyawöng. Keumudian, watée ka wafeuetnya Rasulullah, nyan Abu Bakar nyang hana paniet dapat mengendalikan keadaan nyang sanggob naseuhat Saidina Umar. Keumudian ureuëng nyang ka murtad, lagée neupeugah lé Abi bunoe ka murtad, tapi nyoe karena ayat nyan, karena naseuhat dari Saidina Abu Bakar, meusidroe sahabat hana surot. Di masa Saidina Abu Bakar 23 buleuen meusebarkan, neuaman ureuëng murtad dan sebagainya, aman keadaan wafeuet Saidina Abu Bakar, jeuetlah kepemimpinan Saidina Umar 10 thon. Dalam masa 10 thon lagée peujuangan di masa Rasulullah. Cuma nyan hana treun ayat Quran nazil. Afai, keubah. Wafeuet Saidina Umar, 13 thon Saidina Utsman. Nyan. Jadi, ngon peulepat ngon peudeueng seluruh dunia itu, lhée droe masa droe Rasulullah 10 thon, masa Saidina Umar 10 thon, masa Saidina Utsman 13 thon. Watée ka teuatur, nyan barô nyan peundidikan lagée nyoe cara habis-habisan. Karena kheun Saidina Abu Bakar, agama nyoe dari Allah. Meunyoe tameuagama karena agama Allah, Allah mantong udeb seulama-lama. Hana jeuet surot meuseulangkah. Rasul, na teuk Rasulullah, awai-awai Rasul meucabot, Rasulullah meunan cit. Meunan, sidroe hana jeuet surot, meuseulangkah hana jeuet surot. Nyan lhée boh generasi beuteupat ngon ujong peudeueng. Leupah daripada nyan, ngon mengajar, ngon nyoe keuh meunoe pendidikan-pendidikan agama nyoe teuingat troh keupada geutanyoe ureuëng di Aceh. Ya. Meunyoe meunan, Ileumèe nyoe nyang geucok lé ulama Aceh terus-menerus gurèe keu gurèe hingga trok keupada Rasulullah. Ya, Rasulullah neupeutrön program keureuja lé Allah. Kiban program keureuja, neuceurita raja donya peuet Islam, Nabiullah Sulaiman dan Zulkarnaini. Nyang kafé Namrud ngon Bukhtanasar. Neupeutrön program keureuja lé Allah keu Rasulullah. Kiban neuceurita lé Allah, "Ya Zalqarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidu fil ard. Fahal naj'alu laka harjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda." Watèe Zulkarnaini neurawön donya neuikuti seubab troh saboh nanggroe. Hai Zulkarnaini, droeneuh raja donya, kamoe peugah naseb bak droeneuh. Nanggroe kamoe na saboh peunyakét Ya'juj wa Ma'juj. Peue nyang tapeugöt? Tapadé jipaju padé, peue nyang na jeuet lom, hana jeuet tamita keuhidupan. Ék na sanggob neubenteng antara kamoe ngon Ya'juj wa Ma'juj? Insya Allah, kheun Zulkarnain. Meunyoe kana padub ongkos jih, umi nyan, malèe lôn that-that ngon Allah. Allah Taala cukup rayeuk geubri peungal-ngal keu lôn, malèe lôn ngon Allah lôn lakèe ongkos bak droeneuh. Teuma meunyoe jeuet neubantu lôn, kiban kamoe bantu? Neuba beusoe, neuba teunaga, lôn atô trok bak cara takon beusoe sigala-gala neutaát. Oh, insya Allah. Sehingga lheueh nyan benteng paleng rayeuk di donya, benteng nyang peugöt lé Zulkarnaini leubeh 80 kilo. Kheun Zulkarnaini, bit nyoe dipokoh, bilang lheueh singoh. Nyan, jeuet hadis Rasulullah, tiep-tiep peunyakét na ubat. Tiep-tiep peunyakét na ubat. Peunyakét di masa Zulkarnaini, soe ubat jih Zulkarnaini. Program Rasulullah, Zulkarnaini hana cok ujeuen, Rasulullah hana cok ongkos. Lheueh nyan, neubi stempel keu ulama lé Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Jeuet tugas ulama lagèe nyang peugah lé Al-Quran nyoe, lagèe tugas rasul-rasul nyang awai. Nyang Nabi takot keu Allah nibak hamba Allah ulama. Neupeugah lé Rasulullah, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama waris para nabi. Waris neuh di nabi, malam yakhtalith bisultan. Ya. Kiban bak nabi hana cok ongkos. Trok geutanyoe jinoe masa geutanyoe, ulama hana cok ongkos. Nyan miseue abu geutanyoe di langèt hana cok ongkos. Guru-guru kamoe maju rejek, meusaboh rupiah tan. Meunan cit dak tawoe gubong hana. Nyan nyoe beureuséh dari ata Rasulullah keuneuk bak droeneuh nyan. Nyan. Jadi meunyoe meunan, ayat Quran meunurot cara teuh han muphom. Barô muphom neukirém Rasulullah 23 thôn neupeugah makna Al-Quran. Geukheun hadis, kiban tanyoe seumayang wa aqimus shalah, kiban tanyoe boh zeukeue wa atuz zakah, han. Tapi lheueh neumarit lé Rasulullah neupeuteuh nyang keu zeukeue, nyang kheun hadis. Ata Rasulullah, ya, han peue coba-coba muphom kadang-kadang. Nyang keu faedah Khulafaur Rasyidin, faedah ulama sahabat. Ya. Di ulôn tuan saboh watèe almarhum Abu Paloh Gadeng, droeneuh nyan peumatri ngon aliran-aliran nyang ka tabunoe. Di ulôn tuan ngon Abu Peungon Abu. Di antara laén, nyang geukheun agama dari ati'ullaha wa ati'ur rasul. Nyang kheun geulugom nyan. Hana geukheun nyan. Teuma hana geupeugah nan ka trép. Ya. Jadi, na hak tamah-tamah agama. Man ahdasa fi amrina fahuwa raddun. Nyoe meunan, soe nyang tamah sesat, han geutueng. Nyoe meunan na hak tamah-tamah agama Abu Bakar, Umar, Utsman, Abu nyoe, Abu jih, Abu jih. Dan deh ka geutuju Utsman geupeucikot lom bak Abu Bakar. Masa Rasulullah azan sigoe. Na hak Umar jak, nyoe, Utsman jak tamah-tamah agama. Nyang ban di ureuëng nyan. Ya, soe geukheun keu Saidina Utsman? Tamah-tamah agama. Rasulullah meuteupeh mangén hajat. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe di dayah, neutinggai ileumèe lé mujtahid. Peue nyang hana muphom haba Rasulullah, kalon bak Khulafaur Rasyidin. Jeuet watèe sunnah lôn ka rusak, takalon aliran bermacam-macam, mat sunnah lôn, mat sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyang hana muphom haba lôn, hana muphom ulôn, kalon. Kiban neupeubuet lé Khulafaur Rasyidin, kiban neupeubuet lé sahabat. Nah, meunyoe nyan tugas nyang neujok lé Rasulullah keu Khulafaur Rasyidin, ka neugamkam lé Rasulullah, wah, na ingin seulamat, mat deungon sunnah lôn, mat sunnah Khulafaur Rasyidin, ka beugöt peuleueh. Nyan geutanyoe. Meunyoe nyan, nyang azan dua droe so, Saidina Utsman, sunnah Rasulullah dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Nah, ujian dia lôn peugah lôn, meunyoe lagèe nyan, nyoe mantong neumat Quran nyang tuléh sulet ureuëng peugah nyan. Peugah ya, jeuet nyan bid'ah. Awai-awai bid'ah nyan kutuléh Quran. Hana masalah kapiek-kapiek Quran, tuléh hadis nyan bid'ah. Ha? Mat Quran nyang ka teuntôk bid'ah masa Rasulullah, deungoe bak lidah Rasulullah, pasoe lam dada. Masa cit tuléh Quran, Khulafaur Rasyidin. Meunyoe nyan, man ahdatsa nyan kon buet trok bak buet Khulafaur Rasyidin kan, Rasulullah kan peugah, hana kok mat sunnah lôn, mat sunnah Khulafaur Rasyidin. Ya. Jadi, nyoe keuh, meunyoe nyan terus-menerus watèe agama ka teudong lam gampông ka ureuëng nyan hana peureulèe jak tingkat peudeueng. Peue cit? Nyoe keuh meurunoe nyang kheun agama peue teuma? Nyang bibi nan ka bibi ni trok keunoe, iwoe sikula SD, jak keunoe seupôt, jak keunoe malam, keunoe seumayang. Peurunoe sigala-gala. Nyoe keuh faedah teumpat, faedah gurèe. Nyan barô kheun Islam. Na asé Islam ngon KTP? Ha, paki beuciban Islam, nyoe keuh ngon tapeugah meurunoe lagèe nyoe. Nyan, ladôm memang hak-hak ureuëng syik lagèe nyang peugah lé para bunoe. Tapi geutanyoe ureuëng syik han mampu, tajok keunoe. Ya, nyoe keuh nyoe, meunyoe nyan asal dari Rasulullah generasi padum boh nyan jih nyoe ngon peudeueng. Watèe ka ramè umat Islam, keupeue teupeudeueng ngon peue cit? Ngon pendidikan. Tapi nyoe hana tacok tamabih ngon pendidikan, lagèe neupeugah lé Pak Bupati bunoe, lé Wak bunoe, 82 persen mahasiswa hanjeuet baca Quran. Berarti meutamah, ilôn na 5 thôn ikôt dan 7 thôn, 80, berarti brat meutamah ka 2 persen tu. Hah? 2 persen tu. Kan hanjeuet ikôt kuliah, silakan, tapi nyoe atra pokok bèk tinggai. Nyoe keuh geutanyoe meunyoe nan atra Rasulullah bersatu ulama dan umara dan masyarakat, nyoe keuh disinoe seulamat agama geutanyoe. Geutanyoe masyarakat tapeugöt. Nyan teukalon teumpat geutanyoe. Citek mantong teumpat, nyan cicok wadah nyan talakèe bak po, geumiseuk keunan. Meupadum mètè teuk, meu-30 mètè teuk keudéh. Hah? Sama nyang neutem keubah kira leubeh gèt lom. Nyan bah di Langsa, di simpang Arab, simpang Komando nyan nan, sidroe ureueng cukup lagak tanoh, meuliar yuem. Tapi, wakaf lapan ranté. Geupeugöt musala, geupeugöt nyang laén, geupubloe jannasi keunan nyan. Ya. Nyan hana na roh teungku, hana teungku Langsa keunoe nyan keudéh. Nyan padub uroe teuk teungoh buet rumoh. Nyan bak Abi peugah biet that Pak Wali di sideh. Nyan. Sehingga meunyoe cabang Paya Basi di Langsa ka na lapan boh. Tapi ngon giat bunoe geupeugöt teumpat, geupeugöt teumpat kompak ngon masyarakat. Ya, jadi meunyoe ngon dak nyoe meunan cit. Hai na, iseuk keudeh bacut treuk. Nyang inoe pih keudeh beutôi bak rumoh sikula pih iseuk. Lé tanyoe masyarakat, takeubah keudeh watèe taéh lam kubu, sanggob seumeter, tabloe seumeter, sanggob dua, tabloe dua. Nyan, di pokok tanoh pih geukeubah bacut di sinoe ngon kompak geutanyoe beusama, peue nyang tapeuatasi, insya Allah. Kemudian, taulang nyang, bèk lé droeneuh mi-mi, na seunang neuh, abi trok keunoe keujak? Nah, abu kiban na seunang? Nah, berarti geutanyoe dak na khanuri, ka na pat tayue pajoh khanuri ka nyoe. Tayue baca doa ka na pat ka nyoe. Nah, kiban nyoe meunan? Nyoe meunan, meunyoe nyan tujuan, abi ka jeuet. Untuk malam nyoe hinoe khanuri, singoh beungoh hini, di lusa jeuet. Jeuet that tu, ka na soe baca doa. Tapi meunyoe lagèe nyan program, dayah nyoe hana masalah, takeubat, tapeugah bak ureueng luwa. Kamoe lôn diam, na dayah di sinoe. Ma pakri kiban kompak geutanyoe. Kiban cara kompak, abi bèk tabijak u rumoh geutanyoe. Lôn peugah bak droeneuh abu, mi, bèk neuundang abi keunoe. Bèk neuundang abi u rumoh. Pakri kiban? Na khanuri, kon hareuem khanuri. Khanuri taba keunoe, geujak bak abi keunoe. Nyan, na khanuri, boh nujoh, boh barang kajan. Ha, nyan boh ju saboh lapéh. Saboh lapéh takirém keunoe. Nyan, nyan na neutôb ni. Nah, meunyoe khanuri nyan na neutôb, neuba keunoe peue hana? Hana. Na ngon peue neutôb? Nyan meunyoe hana ngon tôb, neupeugah bak abu. Ha? Nyang sunnah payah pasi kamoe, teungoh inoe mantong batai ka trép, tadi ka 31 mantong meuyum meunan. Ha. Khanuri bèk taba rumoh geutanyoe abi. Wajéb khanuri keunoe taba bak abi. Tatôb bacut. Boh lapék bacut. Numpu kontrak lapék. Bèk meunyoe nyan. Oh, bilah, musium, lapék. Oh, hana bilah, sibeuna, oh, bilah, dia cik. Ya, jadi, meunyoe lagèe nyan tapeugah, aneuk geutanyoe na ibeuet. Tapi meunyoe kalon u rumoh, meunyoe simalam, geupré abi tujoh malam lôn. Hana, kan hana ka jak beuet na. Abi jak khanuri mak. Ya. Meunan cit, meunyoe droeneuh hana neukontrol, beda ngon jameun. Jameun paleng na 1000 aneuk miet ngon jaroe kleng. Jinoe hana. 24 jam na lalée jih. Jih deh bak kamoe na 5 thon geuteugon bu lé mak sinyak jak beuet. Padahai musim sigoe Jumat, musim malam ka laén. Iduek bak saboh rumoh jih, 24 jam na. HP na, TV na. Jadi, meunyoe meunan, mangat na aneuk teuh jak beuet, beuna hubungan ngon abi. Ya, tatanyong nyan, nyan tajak, tapeudeuh droe teuh. Meunyoe nyan tatanyong bak aneuk bak ngon, na jak aneuk keu keunoe. Ya, jadi meunyoe nyan meunan, aneuk geutanyoe jadeh. Jeuet jibeuet dan hana jeuet jiatô tanyoe. Meuhan nyang geupeungeut geutanyoe. Ya, jadi meunyoe meunan, kon hareuem khanuri, bèk salah. Nyoe meunyoe ka trép, kamoe ngon Nabi hana teubiet 20 thon. Eh? Nyoe pat Nabi dikeue kamoe peugah hana teubiet di dayah Seumeubeuet 20 thon. Eh? Dan nyan baru kamoe teubiet ngon Nabi, sigoe teubiet ngon Nabi. Watèe ka Ansor Abu droe nyan di Luangén, Abu Ansor Abu di Panton, baru kamoe teubiet. Hana teubiet. Nah, jadi, meunyoe meunan, nyoe sabab jinoe, oh, ka na ngon singoh, hana masalah. Kemudian, saboh teuk lôn lakèe, nyan, khatib bèk neuboh abi di sinoe. Pakon? Na meulaén basa bacut, ngon nyan teutôp dayah. Na saboh teumpat, geuyue ék abi, bak geuék, geupeugah, Zaman geutanyoe lipé that-that iman ka geutanyoe hana saban ngon ureuëng awai. Gata geucok lé ureuëng nyoe, oh min, hana iman lôn geutanyoe. Bèk kajak lé ngon dari 70 droe aneuk miet, hana 10 droe lé tinggai. Nyan inoe, meunyoe roh tapeugah haba di Aceh Raya, leubeh lom. Nyoe teuh tapeuna takubur ureuëng, iban. Ulèe barô, meuteumeunak, teunak teungku seureutoh. Mantong geudeungoe surah barô, ulèe barô. Kana barô jih deh. Ulèe barô. Ya. Jadi, singoh kamoe sigoe, istilah jih, hana puléh. Meunyoe jinoe bèk dilèe siat. Ya, tapi ho nyan laén bèk neutam-tam. Nyang bèk di meuseujid droe teuh siat. Ya, karena maklum geutanyoe nyoe galom trép. Di geutanyoe di Abi geupeugah meudeh sang-sang ka nyoe. Di geutanyoe salah muphom. Ka saboh. Dia nyan seubata Abi nyoe bèk neucok keu ngon. Ya, iban cok keu ngon, nyoe na dawa geutanyoe maklum di dalam masyarakat. Dawa Teungku Pulan ngon Teungku Kulét. Meunyoe meunan mangat rijang lah, tapi Abi keunan. Tapi Abi di ureuëng keu neumeunang, alhamdulillah, dan hana Abi hana meunang droe malam nyoe. Raseuki that-that meunang lom karena na Abi. Dan di tanoh blang nyang kan samah teuk hana meuho geutanyoe. Di ureuëng nyang talô, oh, tapi Abi kan geudon keudroe geutanyoe. Oh, jangan buet geutanyoe. Soe nyang niet Abi? Nyan keuh ureuëng talô, nyan lah, bèk geucok keu ngon ilèe siat. Ya. Meunan cit, oh, na pemilu. Bèk ilèe siat. Kan sabe-sabe. Dan na rapat kantor, bah meunan ilèe siat. Nyang lakèe meu'ah Pak Camat, meunyoe ban-ban nyang meunan bèk neupeugah. Apalagi Abi tahu han geujak, kan han geujak siat. Singoh ka tateratur, kamoe ngon Abi hon hana meujak. Beuneupeuah lihat, lagèe peuah lihat. Aceh Selatan, Aceh Selatan kamoe jak. Aceh Teungoh jak, Barat, Bandar Raya, nyan kamoe jak. Tapi uroe jih, 20 thon ka likot, saho hana jak kamoe. Ya. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe hemat geutanyoe meunan jaga bersama, dayah nyoe jeuet keu dayah. Tapi meunyoe hana jaga bersama, nyoe geujak khanduri. Limong boh undangan malam nyoe. Jih Abi, toh nyang teubai kantong, kon keunan geujak, geutanyoe pane leupie. Kon ka nyan kan tu, tapi meunyoe meunoe, nya, jadi, ngon teutab Abi di dayah, keumuslahatan bagi geutanyoe. Aneuk teuh jeuet keu aneuk, carông di singoh. Tapi meunyoe hana lagèe nyan, nan mantong dayah gampông geutanyoe. Geujeuet ureueng bafai geubeuet awai dua, geutreun dalam jurusan pidato, nyan hana. Hana teudong di dayah, dayah lagèe cicém uroe malam teumpat jak éh sagai. Tapi meunyoe lagèe nyoe, nyan peunutoh kamoe ngon Abi, nyang meunan neubimbing geutanyoe lé Al-Mukarram Abu Dilong Angén. Abu Dilong Angén soe bimbing nyoe? Abon di Samalanga. Lagèe peugah bunoe. Abon Samalanga soe bimbing nyoe? Abon di Abu Labuhan Haji. Ahli silsilah gurèe, trok gurèe, trok keu Rasulullah meunan. Beda ureueng beuet, geutanyoe ureueng beuet, trok bak uroe raya na ho jak, na gurèe, walaupun gurèe alèh ba, na tajak. Tapi takalon, walaupun ka geuék pangkat ka trok langèt, gobnyan hana meujak bak gurèe. Nah, geutanyoe, walaupun gurèe alèh ba teuh gurèe nyan, tetap tahormati peunoh. Ya, Abu Dilong Angén, kamoe meujak ngon Abi lipat. Gurèe alèh ba droe nyan, Teungku Abu Meulasah Leuwôt beuna teuh. Usman. Alèh ba neuroe Abu di sinan. Neuhormat abéh. Neuhormat abéh. Nyan ban geutanyoe ureueng Ahlus Sunnah wal Jamaah, bah that ka taék u langèt, nyan gurèe alèh ba. Gurèe, jeuet keu taék ngon modal alèh ba gobnyan. Ya, modal jeuet taék u langèt, alèh ba gobnyan. Meunyoe cebok alèh ba gobnyan, meulaloe teuh. Ya, meunyoe nan, nyoe keuh, uroe nyoe ka taresmi dayah teumpat tanyoe Bustanul Tazkirah. Jadi, deungon manfaat tajaga beusama, ban manfaat, manfaat geutanyoe beusama. Geutanyoe peunteng that-that persatuan segala-gala. Lagée bunoe, di tanyoe ulama deungon umara, umara deungon geutanyoe masyarakat, masyarakat geutanyoe ngon gurée-gurée beuaku. Ya, insya Allah, ék that mantong.